If you need a new identity, this is the man for the job. My job could fool the immigration and any agent in the airport and pass through no problem. He became known as the Doctor. เขาทำในระดับที่เรียกว่าชั้นเยี่ยม Thailand, because of its a logistics hub, people coming and going, this also means criminal groups coming and going. The Doctor has helped drug dealers, criminals, and terrorists move freely across borders, often to deadly effect. So a forger will be a vital part of this organized immigration crime group. เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวตนของด็อกเตอร์คือใคร For years, this man has created the world's best forged passports, helping people slip in and out of our countries undetected. My job could fool the immigration and any agent in the airport and pass through no problem. They told I am biggest agent in the world. It's absolutely lie, but I do best quality, yes. The Doctor speaks exclusively to Undercover Asia, revealing the secrets of his trade for the first time. เขาทำในระดับที่เรียกว่าเป็นระดับชั้นเยี่ยมนะครับระดับที่ดีที่สุด Nearly 40 million people arrive in Thailand every year. Most are innocent tourists. But also amongst them are terrorists, drug dealers, fraudsters, and fugitives able to escape scrutiny by using forged passports. Thai authorities are trying to crack down on the forgers and the criminals they help. เรามีการจับกุมไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบ 3,000 รายและผลักดันในประเทศบุคคลต่างด้าวเนี่ยที่เข้าประเทศไทยแล้วเข้ามาก่ออาชญากรรมในประเทศไทยใช้ประเทศไทยเราเป็นฐานนะครับในการก่ออาชญากรรมข้ามพรมแดนนะฮะผลไม่ดีไม่มีประเทศไหนเขาต้องการแม้กระทั่งประเทศของต้นทางของเขาเองก็ไม่ต้องการให้คนไม่ดีเนี่ยอยู่ในประเทศ Known criminals need new identities to come and go, and that has kept forgers in Thailand busy. Thailand's kind of a uniquely positioned country, so it's a logistics hub for transnational crime. So we have drug inflows coming in from Myanmar, we have timber trafficking, human trafficking, migrant smuggling, all kind of taking place here, and organized crime groups are taking advantage of the borders of the country. On the front line of Thailand's defense against criminals trying to enter on fake passports, the pressure is intense. ตม.ทุกที่ในโลกเนี่ยเขาทำงานด้วย long shift long hour คือใช้เวลานานในการทำงานแต่ละครั้งอาศัยจังหวะ peak hour ในการที่จะหลบผ่านแดนไปกระดาษหนังสือเดินทางเนี่ยทั่วโลกก็เหมือนกันคือจะใช้ตัวฝ้ายหรือที่เรียกคอตตอนนะคะในการผลิตเนื่องจากว่าตัวฝ้ายเนี่ยมันจะดูดซับแสง UV นะคะเมื่อเราใส่แสง UV เข้าไปปุ๊บพื้นกระดาษนะคะถ้าพี่เห็นพื้นกระดาษด้านหลังเนี่ยพื้นกระดาษด้านหลังกับพื้นกระดาษหน้าข้อมูลมีความต่างกัน
ตรงหน้าข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นพื้นกระดาษที่แบบมันจะใช้นี่จะสว่างมากกว่าด้านหลังเนื่องจากตัวเนี้ยมันเป็นงานปลอมหน้าข้อมูลและนิรภัยอย่างหนึ่งในหนังสือเดินทางที่ทุกชาติมีนะคะเขาจะเรียกว่า watermark หรือลายน้ำซึ่งจะอยู่ในเนื้อกระดาษเลยสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในแสงส่องผ่านทางด้านหลังพี่จะเห็นเป็นเหมือนแผนที่ประเทศตุรกีอยู่นี้แล้วก็ตัวประเทศแล้วก็ตัวเหมือนรูปพระจันทร์ตรงนี้นะคะในการแสงส่องผ่านทางด้านหลังนอกจากตัวลายน้ำแล้วเรายังดูแถบนิรภัยได้ด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันผิดปกติของแถบนิรภัยละมันไม่เห็นข้อมูลอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ยเราก็จะตอบได้ว่าหนังสือทางเล่มนี้เป็นของปลอม For Salpida and her colleagues, part of the problem is that some neighbouring countries don't take the issue of fake passports seriously enough. แล้วแต่ละประเทศเขาก็จะมีเขาเรียกว่าความผิดในการใช้หนังสือทางต่างกันบางประเทศเขาก็ใครใช้หนังสือทางปลอมก็แค่ส่งกลับเพราะฉะนั้นมันก็แค่เสี่ยงไม่มีอะไรฉันก็แค่เสียตังค่าตั๋วเครื่องบินไปเข้าไม่ได้ฉันก็ถูกส่งกลับจบ Once armed with fake passports, criminals and illegal immigrants will go to extraordinary lengths to avoid detection. กลุ่มพวกนี้ก็จะคอยเปลี่ยนเส้นทางการกระทำความผิดบินไปยุโรปตะวันตกไม่ได้เพราะว่ารู้แล้วตัวเองเป็นเป้าหมายบินมาเราบินไปทางเอเชียทางเหนือบินอ้อมไปยุโรปตะวันออกแล้วค่อยเข้ายุโรปตะวันตก The forgers sit at the centre of a global criminal network. It starts with a simple, everyday act of theft. Tourists are obvious soft targets, preyed on by pickpockets both within Thailand and around the world. Those passports stolen to order will find their way across to Thailand with couriers, and then they will find customers that match the profile of the document that's been stolen. The genuine passports are quickly passed on to the forgers, ready and able to feed a constant demand from criminals for fake travel documents. Some forgers simply alter the passport's biodata pages, names, ages, photos, and countries of origin. The master forgers can create a whole document from scratch. So if you're counterfeiting a whole document, it will have no immigration history stamped into it. Quite often the forger will add stamps into a document to make it look as if the person's well-travelled and is a lower threat than somebody that's not travelled before. When I was working at London Heathrow, the majority of forged documents were coming from Thailand. The consequences of the forgers' activities can be deadly. In February 2012, bombers suspected to be agents of the Iranian government tried to kill some Israeli diplomats working in Bangkok. Their bomb blew up prematurely, wounding several passers-by. CCTV shows the three suspects leaving the scene of the botched bomb. ใช้ระเบิดสังหารเนี่ยติดแม่เหล็กแล้วก็ติดไว้กับรถของเป้าหมายแล้วก็กดรีโมทเพื่อให้ระเบิดแต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่าคนร้ายเนี่ยสะเพร่านะครับทำระเบิดตัวเองเกิดระเบิดขึ้นที่บ้านซะก่อนทำให้แผนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ Two of the would-be bombers were arrested, including one who lost both legs when he dropped a grenade. But one of the gang gets away, slipping out of the country using a fake passport. Thai police linked the Iranian bombers to a passport factory operated by an Iranian, Saeed Paknajad, who sold the passports to the Iranian who had escaped.
Paknejad was caught in Pattaya with another 1,000 fake passports. He jumped bail but was eventually extradited and jailed in Thailand. His capture did not end the danger posed by passport forgers based in the kingdom. Two years later, the Iranian syndicate is linked to another, far more devastating event. On March 8, 2014, Malaysian Airlines Flight 370 vanishes shortly after leaving Kuala Lumpur for Beijing with nearly 240 people on board. Two Iranians had cleared immigration with forged documents bought days before in Thailand. CCTV shows the men preparing to board the plane with fake Italian and Austrian passports. People began to understand how dangerous it is to have people travel the world using stolen passport. The fear, the concern we should all have is that more than 1 billion times each year, there are people that either cross borders or board planes without having passports screened against Interpol's database. Interpol keeps a database of all passports reported lost or stolen. At the time MH370 vanished, neither Malaysia nor Thailand were signed up to this database. กรณีของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ตกนะครับตกแล้วจนกระทั่งในปัจจุบันนี้ในทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเครื่องบินที่ตกเนี่ยหายไปได้ยังไงอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทางรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้ความสนใจเรื่องของขบวนการปลอมแปลงหนังสือเดินทาง Thai detectives soon discovered that the men travelling on flight MH370 with forged documents had booked their trip through a travel agency in Pattaya. The police are getting closer to the man sitting at the centre of the forgers' network. Pattaya, Thailand's Sin City, a freewheeling resort destination packed with tourists from across the world. With a passenger jet missing and hundreds of lives presumed lost, Thai police trawl through Pattaya searching for where the Iranian men who had boarded the plane could have bought their forged passports. The search ends at the door of an Iranian forger, Murel Gurat, who is caught and jailed. But still, the forged passports keep turning up. Thai cops realize someone else is still out there. Someone making AAA passports, the highest quality forgeries on the market. By 2016, border security is tighter than ever. Watch lists and increased high-tech vigilance should be making it ever more difficult for terrorists and criminals to escape detection. But they're still getting through, and the top forgers in Thailand are still in business. This Thai detective has been working on the case for years. He asked us to conceal his identity. จริงๆเราเคยเห็นมาก่อนจนทำให้เราเชื่อว่าน่าจะมีคนคนหนึ่งที่สามารถทำหนังสือเดินทางปลอมระดับเกรด A เช่นนี้ขึ้นมาได้ที่เรียกว่าพาสปอร์ต AAA ก็เพราะว่าก็มีความคล้ายกับของจริงมากและยากที่เจ้าที่จะสังเกตได้ The quality of the forgeries pointed to one prime suspect. Doctor เนี่ยเป็นฉายาที่คนในกลุ่มนักปลอมแปลงแล้วก็ขายเงินทางปลอมเนี่ยตั้งฉายาเขาขึ้นมาเองเนื่องจากว่าผลงานที่เขาทำเนี่ยมันลักษณะเหมือนกับต้องทำโดยผู้ชำนาญการโดยเฉพาะเท่านั้น The hunt was on, but with only a criminal alias and seized passports as evidence, the doctor remained at large.ทั้งฉบับหนึ่งก็มีครับแล้วก็มีการปลอมแปลงบางส่วนก็มี
เวลาเราไปจับคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ภาพมุมหนึ่งมาในเมื่อเราเก็บมารวบรวมข้อมูลมาหลายๆมุมจนประติดประต่อเป็นภาพได้เนี่ยมันก็จะได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งตรงส่วนนี้มันไม่ได้ใช้เวลาแค่วัน2 วันเราใช้เวลาเก็บข้อมูลกันมา 3-4 ปีพอที่จับตัวด็อกเตอร์ได้ The arrest of low-level forgers helps build a picture of the prime suspect and brings the cops closer to their man.ชาวอิหร่านนะฮะซึ่งไม่เปิดเผยตัวอายุประมาณช่วง 47-48 การเช่าบ้านก็คือการอำพรางเพื่อไม่ให้เจ้าที่รู้ว่าเขาดำเนินการในเรื่องอะไร พวกเอกสารการทำปลอมหนังสือทางจำนวนมากเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับที่ทันสมัยโดยที่เจ้าที่ก็ไม่เคยได้พบมาก่อนก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครคือไม่ถึงตัวซึ่งกันและกันสามารถที่จะหลบอยู่ในประเทศไทยได้ตั้งเกิน20 ปีถ้าเขาทำงานเดี่ยวๆแล้วก็พยายามแบ่งงานกันทำมอบหมายหน้าที่โดยที่แต่ละคนจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยเนี่ยจะทำให้ถึงตัวอาชญากรลำบาก Then another terror attack. This time in the heart of Bangkok changes the game, and the hunt for the doctor intensifies. One of the bomb suspects, a Uyghur from China's Xinjiang region, is arrested days later in a Bangkok suburb with multiple fake passports, apparent evidence of a well-worn human trafficking operation through Thailand. And as police chase down leads and continue to scour the nation, other foreigners come under surveillance. One house in a Bangkok suburb is of particular interest. The police start to check all around place. I was sleeping, it was 8 o'clock. And they knocked the door. And when I came out, the police came and catch me. I got caught in my birthday. He says his name is Hamid Reza Jafari, but he was arrested with 5 passports, so the police say they're not sure who he really is. He claims the police were lucky to catch him at all. If they're not coming one day more, I was in other country already. The doctor, the forger's forger, moved around undetected on fake passports for 20 years. A master of deception who speaks several languages with a backstory that no one has been able to verify. Do real business and you have to lie to everybody. It's make me not normal person. I feel I'm not normal person. I want to be a normal person. He spoke to us to tell his side of the story. The doctor says he came to Thailand from Iran as a stepping stone to Canada, where he planned to study computer science. But bad luck, he said, stopped his onward journey, leading to a criminal career that would last for the next 20 years. I came here in Thailand. I pay somebody about $6,000 to make for me fake passport and help me to go to Canada. But they took my money and they ran away. I start to learn about the passport by myself. Can't go and ask. Even they know, they not let you know
because they are their business. So I try to buy some passport first. I find some real one, a stolen one in the market. I bought for 200, 100, something like this price. With Thailand awash with stolen passports and clients plentiful, it was boom time for the forgers. Using a clothes shop in a Bangkok tourist area as a front, the doctor honed his skills and sold his product. I know IT, I know computer, I know electronic. It's not difficult. You just need to fool the immigration. I choose which nationality have more common with this guy. If they say, no, I want other passport, I deny it. I push them because this is good for you, you have to go this. We take that from the internet, many names is internet. Like a football player, like actors. We choose name and family from different people. It's not difficult, it just takes 2 minutes. It takes about 1 hour for making one passport. The doctor insisted his customers follow his precise instructions if the deception is to work. You need to remember everything about your name, age, date of birth, place of birth, where you're living, which city, about your king or president, who is your king, what is your bus color, like this, anything. More you know, much better. The doctor would coach his customers to make sure they were not caught. Every time you travel, you worry. But each time you use, you are less worried than before. Same passport for 2, 3, 4 times. You're absolutely trusting this passport now. It's your passport. You know everything about it. You can travel anywhere, no problem. The police say the doctor sold his product and skills to anyone with money to pay. He insists that his clients were mainly migrants and refugees from Iran like him, looking to escape to the West. He also claims to be selective about his clients. If I hear anything about them, somebody told me, oh, this guy is not good guy, he's like a bad people, he's thief or something, or I see they are not doing things normally. The way they talk, the way they ask. And I said, no, at the moment I don't do the job, or I cannot do now. Or one time I give very high price, expensive, so I cannot make, sorry. The doctor denies that his work increases the risk of terrorist attacks. But because I know the people coming to me, usually from their friends, they're not terrorists. To kill the people, innocent people, is absolutely different. And the doctor says that he's not just in it for money. Some of them I never get any money, I help for free. Some of them I did with minimum price can possible. Some of them they give good money if they are rich, maybe 1,000, 2,000. Tell to everybody, talk to me, please keep your story with you. I don't want to know. The doctor's charge sheet shows he had 5 passports for his own use from 4 countries: Brazil, Portugal, New Zealand, and Peru, with 5 different names spinning 5 different lies. The doctor is buried so deeply inside these fabrications that the police are still not really sure who he is. They do know he sat at the apex of the forgery gangs, but he did not give up his accomplices. I was very careful. I'm not doing business in the market, open market, like others. Other people use my name. They say they sold their product under my name because they know my product is quality. The doctor insists he has no links to criminal gangs or terror groups,
But the doctor and his key lieutenants, all Pakistanis, were paraded before the cameras by the Thai authorities, who say phone records link the doctor directly to terror groups and organized crime. The doctor was finally put behind bars in late 2016, but the police investigation into his work continues. Slowly, evidence emerges, showing the key role played by the best passport forgers in the global security threat. This undercover cop has managed to penetrate the doctor's network. He agreed to this interview on the condition that we conceal his identity. ผู้ลี้ภัยเนี่ยเป็นแค่ลูกค้าส่วนหนึ่งของเขาเฉยๆแต่ก็จะมีลักษณะที่เป็นอาชญากรด้วยส่วนหนึ่งที่แฝงตัวแล้วก็เข้ามาเป็นลูกค้าของเขาคนร้ายที่ต้องการจะปิดบังตัวตนแล้วก็ต้องการจะสร้างตัวตนของเขาขึ้นมาใหม่เพื่อจะแฝงตัวเข้าไปในประเทศใดประเทศหนึ่งก็ใช้หนังสือเดินทางปลอมของดร.เนื่องจากมีความเหมือนจริงมากที่สุด And the Thai authorities aren't buying the doctor's line about his actual motives. ถ้าหากว่าทำให้คนดีเนี่ยก็ไม่ต้องปกปิดข้อมูลก็เปิดเผยเลยจำหน่ายหนังสือทางเล่มละตั้ง 50,000 ถึง 80,000 บาทนะครับถ้าเจตนาดีไม่ใช่แบบนี้นะฮะเจตนาดียังทำได้ตั้งหลายแบบ Police say the forgers' ability to avoid detection for so long comes from their knack of hiding in plain sight, in the colour and confusion of Bangkok, where nothing is what it seems. Some of the accomplices knew each other, most didn't. But documents and skills were sold and swapped freely, with some lower-level forgers using the doctor's name to boost their own profile. On his arrest, the doctor did not give up his accomplices. Police say he destroyed his computer files. The doctor insists he has nothing to hide and willingly showed officers a database of his clientele. From arrests, interrogations, and seized telephone records, police built up a picture of a network, a criminal web whose strength lay in its loose affiliations, making it hard to pin down. At the center sat the doctor, the master forger, Hamid Reza Jafari, producing the best fake passports on the market. The police were able to connect Jafari to a number of other forgers and middlemen. One key associate was a Pakistani called Abdul Ghani, aka Babu, a well-connected Bangkok underworld fixer living in Thailand on a retirement visa. บาบูเองนี่ก็เป็นเครือข่ายใหญ่ของดร.รายล่าสุดที่มีการทลายแล้วก็ถูกจับกุมที่ได้ค้นพบเป็นนับพันรายการที่ได้แถลงข่าวไปเนี่ยนะครับมีแผ่นลามิเนตเคลือบหนังสือทางนับพันแผ่นวีซ่าประเทศต่างๆตราประทับเจ้าที่ตม.ของสนามบินสุวรรณภูมิเองแล้วก็ตราประทับของตรวจคนเข้าเมืองประเทศต่างๆเกือบทั่วโลกBabu was also a forger himself of low-quality passports, as well as fake European Union driver's licenses. หนังสือทางที่ยึดได้เนี่ยประมาณ400เล่มในกลุ่มสหภาพยุโรปแล้วก็ยังมีใบขับขี่ประจำตัวของประเทศในกลุ่มยุโรปปลอมจำนวนมากเป็นการทำครบวงจรของคนร้ายคือถ้าหากว่าลูกค้านำหนังสือทางเข้าในประเทศกลุ่มสหภาพยุโรปพออยู่ในประเทศเขาก็สามารถจะใช้ใบขับขี่หรือบัตรประจำตัวของประเทศต่างๆเนี่ย
เข้าไปแสดงได้เลย โดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตอีก เป็นการยากนะครับหากคนร้ายเหล่านี้เนี่ยหรือลูกค้าเหล่านี้เป็นคนร้ายที่มุ่งทำงานด้านก่อการร้าย เป็นการตรวจสอบที่ยากขึ้นมาก The doctor also used a street portrait artist called Mohammed Ramzan, nicknamed Johnny the Painter, to provide the passport books and help with the intricate stitching of the covers.เริ่มแรกเนี่ยคือจอห์นนี่เพนเตอร์เนี่ยก็คือเป็นนักวาดรูปข้างถนนนะก็จะวาดรูปเหมือนให้กับลูกค้าต่างๆในย่านแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมาในวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าคนในกลุ่มปลอมแปลงเอกสารเนี่ยต้องการคนที่จะสามารถที่จะแก้ไขตัวหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือเดินทางก็เลยลองเสนองานให้ทางจอห์นนี่เพนเตอร์ช่วยทำดูเนื่องจากเขามีความสามารถในการวาดรูปตลอดจนแก้ไขตัวอักษรต่างๆ While delivering passports to clients, Johnny the Painter was arrested at Don Mueang International Airport. In his bag, officers found 4 French and 2 Israeli passports, all genuine and reported stolen. A search of 2 of Johnny's Bangkok homes uncovered dozens of fake passports and visa stamps. Before he was jailed, Johnny claimed he was forced by an unknown person called the Boss to stitch the fake passports. Police are not sure if the boss is in fact a doctor or someone else. Another Pakistani, Ahsan Javeed, acted as one of the doctor's brokers. Javeed links the doctor with Atiq-ur-Rahman, a far more sinister figure with connections to hardcore Islamists. Atiq-ur-Rahman was wanted over links to the Al-Qaeda cell that blew up a packed commuter train in Madrid in 2004, killing 191 commuters.เป็นพวกขายเดินทางให้กับลูกค้าอีกต่อหนึ่งเหมือนกับเป็นในหน้าหลังจากไปจ้างทางกลุ่มที่ปลอมแปลงหนังสือเดินทางมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาสินค้าไปขายอีกทีหนึ่ง Security sources say Atiq once operated from Belgium, a known hub for European jihadi groups. คนนี้ก็เคยเป็นผู้ลี้ภัยในกลุ่มประเทศยุโรปหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีความคิดที่จะนำพาคนที่ต้องการลี้ภัยเนี่ยเข้ามาในกลุ่มประเทศยุโรปโดยใช้หนังสือเดินทางปลอมในส่วนของเขาก็เคยโดนทางกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยออกหมายจับจนมาถูกจับที่เมืองไทยที่เราส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปกลุ่มประเทศยุโรป A major forgery network has been brought down. Its main players are in jail or have been extradited after years of operating with impunity in Thailand. It's clear that they've been manufacturing totally fake passports on a very large scale for quite some time. So the volume of the documents and the diversity of the nationalities of the documents tell me that these guys have been very well trained and been operating at a very high level. Under police pressure, other forgery groups with links to gangs in Myanmar and Bangladesh have been chased out or have gone underground. But the money motive is strong in the forgery business. I mean, there's a big organized group of people making billions of dollars every year as organized criminals. And it's probably second only to drugs as the biggest source of criminal money around the world. As the wave of refugees from Africa and Syria continues to grow, demand for high-quality fake documents has spiked. New faces have moved into the space vacated by the doctor and his network.
In early 2018, Thai authorities nabbed another Pakistani named Mohammed Iqbal. He was caught with fake Singapore passports, a travel document ranked the most valuable in the world for its visa-free agreements allowing holders to enter other countries. Thai police say Iqbal was a close part of the doctor's network. The Thai government says Iqbal's work may have helped operatives for the Islamic State. The doctor may finally be locked up, but the threat from the forgers is far from over. Technology is changing the game, but the forgers keep coming, keeping pace with the changes in the manufacturing of passports, probing for soft spots in global border security. ในทุกประเทศในโลกนี้นะครับพัฒนาลงทุนไปกับอุปกรณ์ในการตรวจสอบมากมายทุกอย่างยังไงก็คือตัวมนุษย์ยังสำคัญอยู่ในเรื่องของการตรวจหนังสือเดินทางอยู่ๆคนมายื่นหนังสือเดินทางให้เราดูว่าจริงไม่พอเราต้องดูด้วยว่าบุคคลคนนั้นเป็นเจ้าของหนังสือเดินทางหรือไม่ Border security is big business. Biometrics, eye, hand, and facial recognition are, for now, impossible to fake. While not every country can afford to go biometric yet, experts say it is inevitable. So what will be your passport in 50 years' time? It's going to be this, or it's going to be this, or it's going to be this. To capture your identity when you're traveling, better than a piece of paper ever can. Passports will be redundant. In the meantime, immigration officers have to up their game as forgeries become more sophisticated. ทางหนังสือเดินทางที่เป็น e-passport เมื่อนำเข้าเครื่องอ่านหนังสือเดินทางปุ๊บนะคะภาพใน biodata page เป็นภาพหนึ่งภาพในชิปเป็นอีกภาพหนึ่งเมื่อนั้นคือหนังสือเดินทางเล่มนั้นมีการปลอมแปลงแก้ไขกลุ่มแก๊งเขาก็จะทำการทำลายชิปเลยซึ่งเราก็ใช้วิธีอย่างอื่นในการตรวจสอบหนังสือเดินทางเท่านั้นเองค่ะ Every day, millions of people are on the move. Each war, disaster, and economic crisis creates a new wave of humanity trying to move across borders. These Pakistani Christians are among the thousands who have fled religious persecution in their home country, taking temporary refuge in a Bangkok suburb. Unable to go back and unwanted here, they live on the fringes, desperate for asylum in the West, but fearing deportation back to Pakistan. मेरी मामा जी थे इसी तरह मेरी मामा दी मामा भैन I cannot go back Pakistan, so I cannot go to the next country. I just stuck in Thailand, and in Thailand also I was have so problems. Sometimes I just upset a lot of, so I think what my life is going and my life is too bad right now. I cannot do something. Desperate people will take desperate steps. The doctor's network may have been taken down, with key players in jail in Thailand or on the run. But the laws of supply and demand mean the vacuum will soon be filled. From behind bars, the doctor insists there is merit in his work. The people need help. They don't care
about the law, about is too good or not. Sometimes their life is in danger, like Syrian people now. Sometimes they want to live in other place. They don't want a place they are because they didn't choose. Like birth in Iraq, Iran, they want to choose where to live. Despite the best efforts of the Thai authorities, the next generation of forgers are already emerging, and the Iranian connection appears to be as strong as ever. For decades, Iranians seeking sanctuary have turned to passport forgers whose skills have been handed down from father to son. We understand the Iranian connection here runs deep. They adapt, and they adapt quickly. The crime groups that would be facilitating people smuggling, it really depends. If it's a local type of people smuggling from, say, Laos, Cambodia, Thailand, they would just use local routes. They would also potentially help facilitate with payments at the border with immigration officials. The others that would be coming in and out of the country that might want to use the airport system, the passport forgers would have a role in trying to get them through the country using the airports here and on to other further places. From his cell, where he is serving 23 years, halved for his confession, the doctor says he hopes one day to remake his life as a free man and to shed a long criminal career that has forced him into the shadows. I'm getting old. I don't want to get catch in the age of 55 or 60. If it's going to be happen, now is better. The doctor claims he has cooperated fully, handing over all of the evidence as he turns his back on crime. And he says jail has brought relief, a chance to correct his life. Keeping oath, stay in quiet place, not talking about your real business. You cannot talk with the people you like, and you have to lie to everybody. I don't need the money. Money is not important to me, really. Everything is gone. I give to everyone. So I decided, okay, if I got catch, I get catch. If I didn't got catch, that I go to other country and I left everything. But I'm not sad. คนร้ายก็เดินทางได้ตลอดเวลาโดยใช้เอกสารปลอม เจ้าที่จะไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงของคนร้าย เพราะคนร้ายก็ยังลอยนวลอยู่ ยังไม่ถูกจับกุมถูกดำเนินคดี ในที่สุดก็จะกลับมาก่อเหตุได้อีก I told myself, how long you want to run away? I wanted to be better. I want to be good, famous, but I want everybody talk, but good way.เขาประสบความสำเร็จในการก่ออาชญากรรมระดับที่ว่าไม่มีร่องรอยให้ติดตามได้ง่าย I knew they follow me. I wait. I say if they catch me, they go to catch me. It's better to catch me now. I really wanted to finish. I think that was the only way I could leave this job. Inside my heart, I feel happy.